Azul fell-awen, a widak i ɣ-d-ittwalin, ad wen-nini ansuf yes-wen ɣer tedwilin-agi umi nsemma Tudert-iw. Si tedwilin-agi, am tedwilin iɛeddan, nmeslay-d aṭas ɣef ilmeẓyen i d-yusan seg waṭas n tmura. Ilmeẓyen-agi, yal yiwen deg-sen yewwi-d awal neɣ yenna-d ɣef amek i yuder tudert-is, lakk ɣef amek i t-id-ikkes Ṛebbi seg wayen n diri, seg ubrid n tillas, les ténèbres, yerra-t-id ɣer ubrid n tafat i yellan d tidet. Lakk d abrid-nni n tidet i yessufuɣen ɣer wayen ilhan, d winna i yessufuɣen ɣer talwit akk d tlelli. Azul a Karim. Azul, Samir. Nessaram daɣen ad nesɛeddi tiswiɛin igerrzen lwaḥid. Ad nqeṣṣer ɣef ccahada-agi daɣen n wass-agi. Ass-agi ad nehḍer ɣef yiwen ulemẓi, isem-is Jamie. Jamie, syin yusa-d neɣ d amdan i yudaren neɣ i yettidiren di Tefriqt n Wenẓul, l'Afrique du Sud. Tafriqt-agi n Wenẓul tezga-d si tama n wadda n Tefriqt. Nettat akk i d tamurt taneggarut d akessar. Ar tqamumt n ukessar n l'Afrique. Ar tqamumt-nni n wadda. Tamurt-agi tesɛa tilisa d Zimbabwe, d Botswana, Namibie, lakk tella yiwet akken n tmurt dɣa si tlemmast n Tefriqt n Wenẓul i tella, qqaren-as Lesotho. Lesotho. Lesotho, ya. Zakk tella tmurt nniḍen diɣen tesɛa tilist, Swaziland. La capitale-ines, tamanaɣt-ines, d acu-tt? Tamanaɣt-ines d Pretoria. Pretoria. Ya. Xaṭer nekk ɣileɣ zik d Johannesburg i d la capitale-ines. Xaṭer tellement tettwassen aṭas, nniɣ-as d Johannesburg i d la capitale. Finalement, mačči d tinna. Mačči d tinna, d Pretoria. Johannesburg, la capitale économique. Tamanaɣt n tdamsa. Tamanaɣt n tdamsa, ma d Pretoria, tinna la capitale politique. Lakk diɣen tesɛiḍ diɣen Cape Town, tinna diɣen d tamdint meqqren aṭas, aṭas. Amek tebna, tebna kiki, tesɛa ixxamen d imeqqranen, ccɣel les gratte-ciel akka, neɣ? Tesɛa les gratte-ciel, tesɛa les gratte-ciel annect-ilaten, d ayen yessewhamen. Asmi wwḍeɣ ɣer dinna. Pretoria? I Pretoria, llant i Pretoria, i Johannesburg, winat i Cape Town. Tettemcabi ciṭuḥ ar tmurt n Marikan, di temdinin-ines. Timdinin-ines ttemcabint ar Marikan, la ttemcabint diɣen, ya, ad tt-tesɛeḍ ar Marikan, axaṭer d tamurt tamaynut, d tamurt tajdiṭ. Mačči aṭas-agi i ttebnan. D acu heddren dinna, Samir? Dinna heddren aṭas n tmeslayin, zik-nni, asmi yella apartheid, sɛan snat tmeslayin kan tunṣibin, officielles, snat n tutlayin tunṣibin kan i sɛan, i yellan d tagnizit akk Afrikaans. Afrikaans-agi, ccɣel, d tahulandit. Ya, d tahulandit, txelleḍ-itt ciṭuḥ akka d talmanit, txelleḍ-itt akka ciṭuḥ d tefransist. D tahulandit-nni taqdimt i sseqdacen ifellaḥen ihulandiyen n zik-nni. Meɛna nutni diɣen sneflin-tt, développin-tt. Teqqel d tameslayt tatrart, tzemreḍ ad tɛerḍeḍ. Amezwaru iruḥen ar dinna, ar l'Afrique du Sud-agi-nni, wa iruḥen amezwaru, d Ihulandiyen neɣ d Igliziyen? Widak i iruḥen d imezwura, mačči d Ihulandiyen, mačči d Igliziyen, les Portugais. Portugais. D Iportugiyen i yewwḍen ar dinna d imezwura, akken kra ḍefren-ten Ihulandiyen, Ihulandiyen nutni bɣan ad ruḥen deg umezruy ahulandi, nutni d imzenza i llan, c'est des commerçants, bɣan ad ruḥen ar Lhend, ɛeddan sina Cape Town. Cekkaɣen ar Cape Town, steɛfuyen dinna. Cape Town isem-is? Ya, Cape Town. Town-agi s teglizit yeḍra d tamdint. Tamdint, ya, Cape Town d tamdint. S tefransist le Cap, le Cap Vert. Cap Vert. Ya, le Cap Vert. Qqaren-asen le Cap Vert, yan s trumit, kiki. Mačči d wagi, mačči d... Ẓriɣ amek qqaren-asen le Cap Vert. Heddren s portugais dinna. Non, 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 dinna s tinna i heddren. S teglizit. S teglizit, s l'afrikaans. Lakk llant timeslayin nniḍen deg Ifriqiyen i s-yettmeslayen. Ihi, Ihulandiyen mi wwḍen ar dinna, steɛfuyen, sina ttkemmilen ar winat Lhend, dɣa qqimen kan dinna Ihulandiyen. Akken kra diɣen usan-d Igliziyen, mi d-wwḍen ar dinna, asmi d-ufan yella tamurt-nni teččur d ddheb akked le diamant, après bdan ttalin d asawen. Ttalin d asawen ar ǧiha akk n Johannesburg, Pretoria, ǧiha-nni yeččur d ddheb akked le diamant. Ttalin ar din, qqlen ttnaɣen bugar-asen. Qqel, ma tmeqqleḍ tura ɣer umezruy-nsen, aṭas, aṭas, Aṭas umennuɣ i d-yusan. Aṭas n ccwal d umennuɣ i yellan deg umezruy-nsen. D idrimen i yellan, Ya, llan idrimen dinna, wa yekkat wa, wa yettnaɣ d wa. Nnuɣen, wigi Afrikaner i sen-qqaren, wigi Afrikaans, imdanen-agi i yellan d'origine néerlandais. Ttnaɣen d Igniziyen, Igniziyen rnan-ten, xedmen-asen lbaṭel d ameqqran. Après, asmi i ḥekmen nutni diɣen, ḥeqren iberkanen, wa yettnaɣ d wa. Akken qqaren, win yettwaqerḥen yebɣa ad iqreḥ. Yuɣal d amezgun n ccwal. Ya, agdud aɣref yettwaqerḥen, aɣref yettewten, yebɣa ad yewwet. Ayagi d ayen n diri aṭas, ma tmaqleḍ ɣer umezruy-nsen. S tidet. I lukan ad nsel i gma-tneɣ-agi d-yusan si Tefriqt n Unẓul-agi, ad s-d-nsel. Isem-is Jamie, waqila. Jamie, ya. Ad s-d-nsel, nwali d acu i ɣ-d-yini, d acu i ɣ-d-yeḥku ɣef tudert-is. Imi tadwilt-agi, isem-is Tudert-iw, dɣa ad s-d-nsel, ad d-yeḥku ɣef tudert-is. Ɣef tudert-is. Ya, ya ad nmuqel, ya ad nwali acu ara ɣ-d-yini. Nekk isem-iw Jamie, kkiɣ-d si tmurt n l'Afrique du Sud, u sɛiɣ 19 iseggasen di leɛmer-iw. Kkreɣ-d am igerdan nniḍen, tudert-iw tella d talemmast am wiyaḍ. Ḥemmleɣ mliḥ anda d-kkreɣ, u leɛbeɣ mliḥ deg wakal-nneɣ. Ameɛna, yiwwas qqimeɣ kan akka mi d-usan imawlan-iw, usan-d ar ɣur-i, nnan-iyi-d, xemmel lqecc-ik, rfed lbagaj-ik, ad nekker ad nruḥ ɣer tmurt nniḍen anda nezmer ad nbeccer lexbar lxir. U nnan-iyi-d ad nruḥ ɣer tmurt la Turquie. Uɣaleɣ nniɣ-asen ur nḥerwaɣ ara nekkini. Ayen i wen-ihwan xedmet-tt. Uɣalen baba akked yemma zzenzen yakk ayen sɛan. Wasmi nleḥq ɣer la Turquie, teɛǧeb-iyi-d mliḥ tmurt-nni, imi teɛǧeb-iyi-d taqafa-nsen, ɛeǧben-iyi-d lɣaci-nsen, teɛǧeb-iyi-d lmakla-nsen. Yeɛni, ferḥeɣ mliḥ imi lliɣ dinna. Sɛeddaɣ-d lweqt igerrzen. Nesɛedda-d sin iseggasen di tmurt la Turquie. Yiwwas kan mi ɣ-d-sawlen deg uxxam, di l'Afrique du Sud, nnan-d belli jeddi yemmut. Ihi, nuɣal-d ɣer l'Afrique du Sud, nruḥ ɣer temḍelt. Ameɛna, ciṭuḥ kan akkenni, tenna-yaɣ-d l'église-nneɣ ur nezmir ara ad nuɣal ɣer la Turquie imi d les missionnaires, axaṭer ur sɛan ara iṣurdiyen. Fukken iṣurdiyen, ṣafi ulamek daɣen ad ɣ-ceggɛen abrid nniḍen ɣer tmurt la Turquie. Ilaq-aɣ ad neqqim di l'Afrique du Sud. U nnan-d dagi neḥwaǧ mliḥ iqeddacen n Ṛebbi ad ilin di l'Afrique du Sud, wamma di la Turquie. Nuɣal neqqim di tmurt-nneɣ di l'Afrique du Sud, ur nuɣal ara ɣer la Turquie. Ǧǧiɣ akk leḥwal-iw dinna, lecɣal akk sɛiɣ ǧǧiɣ-ten dinna. Imeddukal-iw akked xedmeɣ uɣaleɣ daɣen sruḥeɣ-ten. Yeɛni, iwɛer-iyi lḥal ɣer tazwara. Ameɛna daɣen sɛiɣ asirem yiwwas ad uɣaleɣ ɣer tmurt la Turquie, axaṭer imawlan-iw zgan qqaren-iyi-d yiwwas ad nuɣal. Asmi leḥqeɣ 15, 16 iseggasen di leɛmer-iw, u kecmeɣ di tissit, ccrab, ddxineɣ, la drogue. U imawlan-iw llan contre-iw, ur sen-yeɛǧib ara wayen xeddmeɣ. Ameɛna nekkini kemmleɣ kan deg ubrid-nni, mačči d imawlan-iw i kerheɣ, neɣ d ayen tebɛen i kerheɣ. Xaṭi, ameɛna kerheɣ Ṛebbi. Di teswiɛt-nni, ayɣer? Axaṭer di mkul tikkelt ma ruḥeɣ ad xedmeɣ imeddukal, mkul tikkelt ma ruḥeɣ ad xedmeɣ deg yiwet tmurt, ad ɣ-d-isker syenna, ad ɣ-yawi daɣen ɣer tmurt nniḍen. U ḥusseɣ am akkenni mkul tikkelt mi ara sɛuɣ lḥaǧa, netta yettekkes-iyi-tt. Daymi i d-yusa ufqiɛ-agi ɣef Ṛebbi. Wayenni daɣen yesseḥzen-iyi mliḥ mliḥ, axaṭer tuɣal tudert-iw ur tesɛi ara lmeɛna. Tuɣal ula d ddunit-iw ur tesɛi ara lmeɛna. Uɣaleɣ nniɣ-as ma yella sɛiɣ leḥwayeǧ ur sɛint ara lmeɛna, dayen, yekkes-iyi lgu n ddunit. Ma sɛiɣ imeddukal amzun ur ten-sɛiɣ ara, ma sɛiɣ tamdakkelt amzun ur tt-sɛiɣ ara, yeɛni ulac acu d-iqqimen yesɛa azal di tudert-iw. U yiwwas kan akka, yusa-d yiwen uqcic ar ɣur-i, u yenna-yi-d, ayɣer ur tettesyiḍ ara ad teɣreḍ la Bible? Siyi, ɣer awal iqedsen, u ad twaliḍ Ṛebbi d acu i yezmer ad ixdem. U nekkini, nniɣ-as qebleɣ ad ɣreɣ la Bible. Imi syaɣ akk daɣen kulci, ulac d acu i d-wwiɣ, ad syiɣ ad ɣreɣ la Bible. Uɣaleɣ qqareɣ tira iqedsen, ameɛna mazal leḥzen-nni yezdeɣ deg-i. Uɣaleɣ qqimeɣ akka, la ttwaliɣ iman-iw, la ttwaliɣ taxxamt-nni anda akken i qqimeɣ. U ḥusseɣ am akkenni di lḥebs i lliɣ. Uɣaleɣ ttxemmimeɣ, nniɣ-as ilaq-iyi ad ffɣeɣ di tudert-agi anda akka lliɣ. Ilaq-iyi ad ffɣeɣ di lḥebs-agi deg wacu lliɣ. Acu xedmeɣ après, ruḥeɣ ɣer tkuzint, refdeɣ-d lmus, xemmeɣ tura ad nɣeɣ iman-iw, meqqar akken ad rtiḥeɣ. Wakken kan ṭṭfeɣ lmus-nni, uɣaleɣ ttxemmimeɣ, tekcem-iyi-d tugdi, u xemmeɣ nniɣ-as tura ma mmuteɣ, aniɣer ara ruḥeɣ? Ur ẓriɣ ara aniwer ara ruḥeɣ. U mmektaɣ-d aṭas n lɣaci i d-yennan ma yella mmuteɣ ad ruḥeɣ ɣer lǧahennama. Uɣaleɣ ugadeɣ, tekcem-iyi-d lxelɛa. Uɣaleɣ ttxemmimeɣ i wakken ad fakkeɣ ddunit-iw, annect-agi d lɛali-t. Ameɛna ma lǧahennama ruḥeɣ, daɣen annect-agi yewɛer. Annect-agi ur t-qbileɣ ara. Uɣaleɣ daɣen beddleɣ ixemmimen-iw, nniɣ-as ad uɣaleɣ ɣer la Bible, ɣer Tira Iqedsen, ad kemmleɣ ad ɣreɣ. Ahat yella wacu ara ibeddlen deg-i. Taswiɛt kan leḥqeɣ ɣriɣ di tektabt n Ecclésiaste, anda d-inna ddunit am aḍu, kullec ad iruḥ, kullec ad iɛeddi ad ikfu. Ala Ṛebbi ara d-iqqimen. Uɣaleɣ xemmeɣ, nniɣ-as, wali kan, wagi daɣen ay yettxemmim am nekkini. Ula d netta ad d-iqqar ddunit am aḍu, ur tesɛi ara lmeɛna. Kifkif-it am nekk i yettxemmim lɛebd-agi. Uɣaleɣ nniɣ-as, ma lɛebd-agi kifkif am nekk i yettxemmim, rǧuɣ ad sgiɣ akked Sidi Ṛebbi. U Ṛebbi ahat yezmer ad ibeddel. Ahat Ṛebbi yezmer ad ixdem lḥaǧa di tudert-iw. Uɣaleɣ si syenna, ruḥeɣ ɣer tmezgida, ɣer l'église, u yiwwas lpastur iẓul fell-i, uɣaleɣ ṭṭerḍqeɣ d imeṭṭawen, la ttruɣ mliḥ, nniɣ-as a Ṛebbi, di leɛnayat-ik, ḥwaǧeɣ-k, ḥwaǧeɣ-k di tudert-iw. Mbiɣir keččini, ulac ur zemreɣ ad xedmeɣ. Yeɛni, d ass-nni akk amezwaru i ḥulfaɣ belli Ṛebbi yella yid-i. Xas akkenni kkreɣ-d d amasiḥi, kkreɣ-d ttruḥuɣ ɣer tmezgida, ɣer l'église, ameɛna di leɛmer ssneɣ Ṛebbi, di leɛmer qerrbeɣ ɣer Ṛebbi. Iṭṭef lweqt mliḥ mliḥ di tudert-iw i wakken ad beddleɣ. Ayɣer? Axaṭer mkul tikkelt ttqerrabeɣ ɣer Sidna Ɛisa u ttuɣaleɣ ɣer deffir. Di ddunit-iw ɛeṭṭleɣ mliḥ mliḥ i wakken ad beddleɣ. Ameɛna Sidi Ṛebbi iɛawen-iyi u beddleɣ tudert-iw. Yeɛni bɣiɣ ad d-iniɣ, Sidi Ṛebbi yemxalaf amek ixeddem s yiwen lɛebd ɣer wayeḍ. U nekkini umneɣ belli Sidi Ṛebbi yezmer ad k-ibeddel. Yesɛa tazmert d tameqqrant s wacu i yezmer ad k-ibeddel. I xas akkenni taswiɛt deg wacu telliḍ tewɛer mliḥ, ameɛna Ṛebbi yezmer ad k-id-ikkes si syenna, u ad k-yerr ɣer umkan-nni anda akken i ilaq ad tiliḍ. Akken i d-nwala, d ayen yessewhamen amek i yuder tudert-is Jamie, neɣ acu i iɛeddan fell-as, ha? Yerwa aḥewwes. Di tmurt ar tayeḍ. Di tmurt ar tayeḍ, xas akken yerwa aḥewwes, ata la d-yettcekti, yettcekti-nak, yeɛya deg uḥewwes-agi. Dégoûté. Yeɛya deg uvoyage. Akken nniɣ, mi yiwen yezmer diɣen ad t-yefhem, Jamie-agi, wwin-t imawlan-is, imawlan-is d imasiḥiyen, d iqeddacen n Ṛebbi, wwin-t ɣer la Turquie, i wakken ad qedcen dinna. Yekker-d dinna, lakk ussan imezwura d ayen yuɛren, meɛna yeqqel yuɣ tanumi si tudert dinna. Yekcem ar uɣerbaz dinna, yesɛa aṭas n yimdukal. Lakk aṭas n leḥwayeǧ i yelmed din, aṭas n yimdukal i yesɛa. Akken kra, nnan-as ad nuɣal à l'Afrique du Sud. Akken kan ikmasa yettqeɛɛid iman-is dinna, imawlan-is ufan-as-d yiwet tmurt nniḍen anda ara igaǧ. Ya, axaṭer tura mačči d ucciḍ, neɣ d azgal, neɣ la faute n imawlan-is. S tidet. Imi qqlen diɣen ar Tefriqt n Unẓul, nutni waqila d imawlan, d iqeddacen, akked d imawlan-nsen i yemmuten, dɣa ruḥen ar dinna i wakken ad ḥeḍren i tmenɣiwt-nsen. Akken kra walan diɣen, wakken ad d-uɣalen à la Turquie, dinna timezgida am akken i txuṣṣ, la ilaq-asen dinna ara qqimen bac ad qedcen. Ya, txuṣṣ dinna tmezgida si Tefriqt n Unẓul, llan ad teqqimeḍ kan dagi. Aṭas, aṭas leqdic i ilaqen dagi si tmurt-agi. Dɣa dinna ruḥen ar yiwet n temdint akka tamecṭuḥt, neɣ dinna llan aṭas iẓawaliyen, qeddcen d iẓawaliyen. Lukan d iqeddcen iqreb ar Cape Town. Yeah. Dɣa tkemmel tudert-nsen dinna, meɛna dɣa uɣalen ilaq ad ruḥen waqila même si temdint-agi anda i d-uɣalen wis sin-agi, neɣ xaṭi? Ya, dinna imi qqimen dinna, anda akken llan aṭas iẓawaliyen, ḥulfan Illu isul-as-id anda nniḍen, ruḥen ar yiwet n temdint nniḍen. Xas akken ur yebɛid ara dinna ɣef Cape Town, iǧihen akk n Cape Town. Meɛna mi ẓiḍen netta d agrud, ticki tbeɛdeḍ ɣef anda telliḍ yakan, snat tlata swayeɛ, aṭas. Akken kra diɣen imawlan-is bɣan ad ruḥen ar Zimbabwe, neɣ ar Botswana. Cfiɣ anda akken tamurt n Lafrik i bɣan ad ruḥen, bɣan ad qedcen dinna. Dɣa agrud-agi, yenna-yak yal tikkelt ticki ara qqimeɣ kan ad sɛuɣ imdukal, imawlan-iw ad ruḥen anda nniḍen. Dɣa yeɛya deg wayen-nni akk, yefcel akk. Donc, diɣen yeqqel yekreh Rebbi, yenna-as ayɣer akka Rebbi-agi, ticki ara sɛuɣ kan imdukal ay yawi anda nniḍen, ay yekkes. Après, dɣa dinna iperdi akk, amek teqqaren tura, yesruḥ akk le goût, neɣ ccehwa n tudert, neɣ amek teqqaren, neɣ yezdeɛǧib ara, yeɛya, ccɣel ulac ur s-d-yettɛettaben, ni leqraya, ni ayen nniḍen, akkagi. Yeqqel am akken i yefcel akk, akken i yella, c'est un adolescent. Tura tamẓit, 19 ans i yesɛa si tudert-is. Imir-nni yeqqel yefcel akk, yeddiwiti, yeqqel am akken i tudert-is tesɛa ara lbenna ɣur-s. Yenna-ak tura xas tesɛiḍ idrimen, neɣ sɛiɣ akka tamdakelt, ayen bɣuɣ sɛiɣ, tecliɛ akk lmeɛna, inna-k am akken-ik d ulac akk, yeqqel akk wannect-nni. Yenna-ak ayɣer akk ara sɛuɣ annect-agi, yesɛa ara akk azal akk, inna-k yesɛa ara akk azal ɣur-s. Dɣa am akken-ik yettxemmim, am akken-ik yebɣa ad ineɣ iman-is, yenna-ak dayen tura ɛyiɣ si tudert-agi, mačči d tudert-agi-nni. Ameɛna, am yal tikkelt, Lmasiḥ yettaǧǧa ara lbeɛḍ ad yeɣli, yettaǧǧa ara lbeɛḍ ad iruḥ di, amek qqaren, di leɣlaḍ, anda ara yexdem ayen n diri iman-is, neɣ ad iḍiɛ, akken qqaren. Yiwen waqila d ameddakel-is i s-d-ihedṛen, yenna-yas, tzemreḍ ad teɣreḍ awal n Lmasiḥ, awal n tudert, ad tafeḍ dinna, ad tafeḍ agerruj. Ya, yella wayagi, yenna-yas, maqel ar din, yenna-yas, ma txeẓreḍ, ma teɣreḍ akkagi adlis-il, la Bible, yenna-yas, yella ugerruj ameqqran din, tella tidet, din ad tissineḍ Illu, ad teẓreḍ wacu les plans i yesɛa Yillu ɣef tudert-ik. Tella la raison ayɣer i k-id-yefka Yillu, tella taɣẓent, la raison ayɣer i k-id-yefka Yillu. Dɣa dinna yenna-yas tura aṭas i ɛerḍeɣ, anef-i ad ɛerḍeɣ Illu-agi ad ẓreɣ. Xaṭer ula d netta yesɛedda d adolescent, yetteffeɣ ɣer berra, yeskeṛ, ixeddem akk ayen akken ixeddmen ilemẓiyen si Tefriqt n Wenẓul, axaṭer Tafriqt n Wenẓul, l'Afrique du Sud, ma tmuqleḍ acu ixeddmen ilemẓiyen, llan ilemẓiyen aṭas i yellan d imasiḥiyen, llan widak i yessnen abrid Ṛebbi, ruḥen akk deg-sen, ffɣen akk i ubrid, n tafeḍ idrugiyen, n tafeḍ ttruḥun ttganin les boîtes de nuit. Llan wiyaḍ n tafeḍ dɣa, wid spécialement wid i yellan d iberkanen, n tafeḍ les communautés-nsen, zuzun ccrab, ttmecčawen bugar-asen, tella la violence. Aṭas imenɣi i yellan. Llant dɣa imekwan, izmer ara akk ad tkecmeḍ, izmer ara akk ad tɛeddiḍ ar dinna. Dɣa diɣen llant akkagi, greɣ tamawt, les communautés akkagi iberkanen, amek i ttidiren. Laxaṭer tura nutni ttidiren deg imekwan imi qqaren townships. Townships-agi d iberkanen kan ara tafeḍ dinna. Icebḥanen ttidiren weḥd-sen, iberkanen ttidiren weḥd-sen. Anda i ttidiren icebḥanen, ad tafeḍ des villas, jardin, aneggaru yesɛa takeṛṛust neɣ snat kuryas, sɛan des piscines daxel deg yexxamen-nsen, deg jardin-nsen. Ad ayen akk yessewhamen, ad s-tiniḍ i Tuṛuft imdanen i ttidiren ara akken. Ad s-tiniḍ di Marikan telliḍ, tella teɣlist, la sécurité, ad telḥuḍ deg ubrid, iṣuḍ akk leɛyaḍ, tṣuḍ ula ifrax am ara cennun. Mais ma truḥeḍ ar winnat, anda i zedɣen iberkanen, qqaren-as township, xaṭer ferqen-ten, wagi le système i sɛan zik, mazal ad yeqqim akken. Ad tafeḍ dinna d iberkanen i izedɣen. Cka tuḍer din, ad tafeḍ iberkanen, iberkanen ttɛeggiḍen, ceṭṭḥen, ad tafeḍ yiwen iceɛɛel la musique deg uxxam-is, iserreḥ-as, Dɣa lǧar-ines ad s-d-isel iserreḥ-as akken-ik. Netta ad yexdem la musique, ad tt-yecɛel kter-ines. Wayeḍ après, wayeḍ ad s-isel akken kter-ines, netta ad s-yexdem kter. Safi kan di tebɣuḍ akk telḥuḍ, la musique, ddḥis, llan diɣen akk imekwan anda akkagi i znuzuyen l'alcool illégal, cabine zi s-neqqaren. Ttruḥun akk ar dinna, ttawin tessen, la diɣen tzeṭṭla, tɛum agugu, ameččubbu gar-asen, ccwal, ayen n diri d ayen yessewhamen. Diɣen twalaḍ agdud, ur yessin ara akka abrid n Ṛebbi, ur yessin ara tidet. Lakk terna diɣen, acu s lxemmi icebḥen d lbaṭel ameqqran i ten-sseɣren ara, i ten-ǧǧan ara ad d-afen d acu-ten, ad d-afen iman-nsen, ad bedden akken llan d agdud, d le peuple, ad bedden ɣef iman-nsen, tura ad tafeḍ sɛan une crise identitaire, msetḥin akken ad hedren, ttarran-tt kan i umennuɣ, ameččubbu gar-asen, bɣan ara d-bedden akken llan d agdud. Mi d-nniɣ akkagi, ama ahat c'est trop négatif i t-id-nniɣ, llan diɣen, ssneɣ akkagi imeddukal-iw i yellan d iberkanen, mi ma twaliḍ amek i beddlen, la twaliḍ amek ttxemmimen ɣef tmurt-nsen, bɣan ad ɣren, ttaken asinnen, l'éducation lhan i warraw-nsen. Yella usirem, tamurt-nni tetteddu ar zdat, la akk diɣen twaliḍ si Tefriqt, nutni c'est une puissance économique, hein. La akk tura sɛan la démocratie, apartheid n yekkes, llant 11 langues officielles, 11 langues officielles i yellan, d tamurt n tlelli, sɛan tamendawt, une constitution ifazen aṭas. Ihi, Jamie yufa-d iman-is akken i gar ilemẓiyen, akken i twalaḍ akk acu xeddmen, yeɛya-yas i tudert, mi yiwen yenna-yas, ɛreḍ Lmasiḥ, ɛreḍ abrid n Ṛebbi, ɣer la Bible. Tzemreḍ ad tt-id-tkemmleḍ? Mi commencé yeqqar, mi yeqqar awal n tudert, yufa-d d akken Ṛebbi mačči d win llan d aɣellaḍ, mačči d win i s-yebɣan ayen n diri, yebɣa-yas ayen yelhan. Dinna kan, dɣa, Jamie yuɣal ifaq s yiman-is, ifaq belli mi t-yewwi Ṛebbi ar waṭas n tmura, i yewwi imawlan-is, mačči d i wakken ad s-yexdem ayen n diri, meɛna i wakken ad yefk ayen lɛali i wiyiḍ, i wakken ad yeqdec, ad qedcen imawlan-is ɣef wayen nniḍen, ad qedcen ɣef yimdanen, i wakken ad issinen Lmasiḥ, i wakken ad qeblen di tudert-nsen, neɣ ad ten-ibeddel. Tura, twaliḍ daɣen Jamie, imawlan-is xedmen-as akken i teswiɛt-nni akken d-nniḍ, akken d-nenna meẓẓi, 19 sna i yesɛa tura, lakk diɣen teswiɛt-nni meẓẓi akk ya, i yeẓra ara, i yefhim ara, lakk ahat imawlan-is diɣen t-issefhmen ara akken i ilaq. Acu xeddmen, yessawel-iten-id Ṛebbi, ttusawlen, d Ṛebbi i sen-id-yessawlen akk, ad ruḥen ad qedcen ɣef wiyaḍ, i yeẓra akk annect-nni. Mi tura, mi yeṭṭef abrid Ṛebbi, yesɛa la relation d Ṛebbi, d ayen i ixeddem, ixeddem ayen i xeddmen imawlan-is. Tafeḍ netta yettruḥ si tmurt ɣer tayeḍ, ihedder i yimdanen acu i ixeddem Yillu si tudert-is, lakk diɣen iqeddec fell-asen, iqeddec ɣef yimdanen. Anda ḥwaǧen les médicaments, ttaken-asen les médicaments, anda ḥwaǧen lmakla, ttaken lmakla, anda ḥwaǧen ad ssinen l'éducation, ama d tagnizit neɣ d ayen nniḍen, selmaden wiyaḍ, xeddmen ayen imi zemren. D tidet. Ttɛawanen wiyaḍ akken imi i zemren. Tama tafeḍ tura netta, ticki kan yiwen yefka tudert-is i Yillu, ticki yessen abrid n Ṛebbi, ticki akken yettwali ddunit yemxalaf. Mačči akken i t-yettwali zik-nni ara yettwali tura. Am win akken i k-yedreɣlen, yeqqel yettwali. Tella, yettili umgarad ameqqran, la différence meqqren, amek yettwali umdan qbel ad yissin abrid n Ṛebbi, qbel ad, lakk ticki i yessen abrid-ines, ticki t-yessen, ticki yesɛa assaɣ yid-s, la relation yid-s, ticki t-yeẓra d baba-tneɣ, ticki t-yeẓra iḥemmel-aɣ, lakk ticki t-yeẓra, i yeẓra ilul-d i wakken ad ixdem ayen yelhan i wiyaḍ. Lakk ticki yekkes akk ayen akken akk n diri umdan deg wul-is, yeẓra belli ayen akken akk yexdem, isemmeḥ-as Yillu, acu kan i ilaq ad ixdem umdan, ad yesfales, ad yamen ɣef Yillu, lakk ɣef Ɛisa, ɣef Lmasiḥ, lakk ad yeddu deg ubrid yelhan. Ayen-ik, akken i amdan ad yettwali akken nniḍen. Ticki yekkes ayen n diri deg wul n umdan, lakk ticki amdan yebɣa ad yeḍfer ayen yelhan, yeẓra ddnubat-ines ttusemḥen, ad yettwali akken nniḍen. D tidet. D ayagi nessaram daɣen, i wakken nekkni ad nizmir ad nessaweḍ ad nexdem annect-agi-nni, cak yiwen, myal yiwen, ad yessiweḍ i wakken ad isel i lebɣi n Ṛebbi, ad ixdem lebɣi n Ṛebbi, mačči d lebɣi-nneɣ kan nekkni. Yella wayagi, axaṭer tura yiwen yezmer ad yeḍfer lebɣi-ines akken yella d amdan. Mi twalaḍ lebɣi-nneɣ, twalaḍ ayen akka yellan daxel-nneɣ, tikwal nebɣa ad nexdem ayen n diri, tikwal nebɣa nesɛa les sentiments-nni tikwal, nettruḥ-d nḥassen i ciṭuḥ, tikwal nebɣa ad nettili égoïste iman-iw kan, ad zwireɣ deg iman-iw qbel wiyaḍ. Twalaḍ amek? Annect-agi tikwal tettekk-d mgal wayen yebɣa ad ixdem Ṛebbi. Ya, agi akk mgal ayen yebɣa ad ixdem Ṛebbi si tudert-nneɣ. Akken yili umdan égoïste iman-is kan, lakk diɣen amdan akken walaɣ ur yezmir ara ad ixdem ayagi kan weḥd-s, ad d-ikkes akk ayen n diri weḥd-s. Yeḥwaǧ win ara t-iɛiwnen, yeḥwaǧ amsellek. Amsellek-nni d Ɛisa i d amsellek-nneɣ, uzzlen idammen-is fell-aneɣ, Ṛebbi isemmeḥ-aɣ, yewwi akk ddnubat-nneɣ ɣef yiri-s. Tura ma neẓra akkagi ddnubat-nneɣ ttusemḥen, ayɣer ara neṭṭef seg wayen akken i n diri? Ulac ad nerbeḥ. Ulac ad irbeḥ umdan. Yelha aṭas imi nqeṣṣer akkagi, imi nehder akka ɣef tnagit-agi n gma-tneɣ Ǧami. Aql-aɣ newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-agi. Ad iniɣ kan widak i ɣ-d-islan, tanemmirt tameqqrant imi ɣ-d-tesmuzgtut, ad wen-nini ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt-nwen, nessaram-awen i wakken ad tesɛum talwit d lehna.